Le train filait à travers les plaines arides d'Andalousie, et je sentis soudain une main effleurer la mienne, comme un fantôme surgi du passé. « Pardonnez-moi » murmura une voix douce, presque chantante, tandis que ses yeux croisaient les miens avec une intensité qui me transperça le cœur. En cet instant, je sus que ma vie, si soigneusement ordonnée, venait de basculer dans l'inconnu. Je m'appelle Céline, une Française expatriée à Séville depuis 5 ans, fuyant les ombres d'un Paris trop étouffant. À 32 ans, j'avais reconstruit ma vie autour d'un petit atelier de peinture, niché dans les ruelles étroites du barrio Santa Cruz. Mes toiles capturaient les couleurs vives des flamencos et les ombres mystérieuses des patios andalous, mais mon cœur restait vide, hanté par des rêves d'une femme idéale que je n'avais jamais rencontrée. Jusqu'à ce voyage en train vers Madrid, pour une exposition qui promettait de changer ma carrière. Elle s'assit en face de moi, cette inconnue aux cheveux noirs coupés courts, avec un sourire timide qui illuminait son visage. Isabelle, appris-je plus tard, était une professeure de littérature originaire de Lyon, en vacances en Espagne pour explorer les traces de Lorca et Hemingway. « Vous semblez perdu dans vos pensées », dit-elle en français, avec cet accent lyonnais qui me rappela instantanément les bords de la Saône. Je rougis, surprise par sa perspicacité. Juste fatigué du voyage, mentis-je, mais nos regards se croisèrent à nouveau, et une étincelle naquit. Le paysage défilait, oliviers centenaires, villages blancs perchés sur des collines, le soleil couchant peignant le ciel en orange et pourpre. Nous parlâmes pendant des heures, de tout et de rien. Elle me raconta ses passions pour les poètes surréalistes, ses déceptions amoureuses avec des hommes qui ne comprenaient pas son âme nomade. Moi, je confiais mes doutes d'artiste, mes nuits solitaires à peindre des visages imaginaires. J'ai toujours rêvé d'une inconnue qui viendrait bousculer ma routine, avouai-je, le cœur battant. Elle rit doucement, ses doigts frôlant les miens sur la tablette du train. Et si j'étais cette inconnue ? À Madrid, nous descendîmes ensemble, comme si c'était naturel. Elle insista pour m'accompagner à mon hôtel, un petit établissement près de la Plaza Mayor. La nuit tombait, les rues bruissaient de vie, tapas bar bondés, guitare flamenco résonnant au loin. Nous marchâmes côte à côte, nos épaules se frôlant, et je sentis une chaleur inconnue monter en moi. « Viens dîner avec moi », proposa-t-elle, et je ne pus refuser. Le restaurant était intime, éclairé par des bougies tremblotantes. Nous commandâmes du jamon ibérico et du vin rioja, riant de nos anecdotes. Isabelle avait 30 ans, 1 an de moins que moi, et une vie marquée par une rupture récente. Il m'a trompée avec sa meilleure amie, confia-t-elle, les yeux brillants de larmes retenues. Je posai ma main sur la sienne, un geste impulsif qui envoya des frissons le long de mon bras. Les hommes ne savent pas ce qu'ils perdent, murmurai-je, et nos regards se verrouillèrent. Cette nuit-là, dans ma chambre d'hôtel, tout bascula. Elle m'embrassa d'abord, timidement, puis avec une passion qui me submergea. Ses lèvres étaient douces, son corps chaud contre le mien. Pour la première fois, je me sentis vivante, désirée non pour mon apparence, mais pour mon essence. Nous fîmes l'amour avec une tendresse infinie, explorant chaque courbe, chaque secret. Au matin, enlacée sous les draps, elle murmura « Céline, tu es la muse que j'attendais ». Les jours suivants furent un tourbillon. Mon exposition à la galerie Reina Sofia fut un succès modeste, mais Isabelle était là, applaudissant, ses yeux fiers posés sur moi. Nous explorâmes Madrid ensemble, le Prado, où nous nous perdîmes dans les toiles de Goya, le Retiro, où nous pique-niquâmes sous les cyprès, nos mains entrelacées. Elle me parla de son enfance en France, de ses rêves d'écrire un roman sur l'amour interdit. Moi, je lui montrai mes esquisses, des portraits d'elle que j'avais dessinés en secret. Pourtant, des ombres planaient. Isabelle recevait des appels mystérieux, s'éclipsant pour répondre en chuchotant. « C'est ma sœur », disait-elle, mais son regard fuyant me troublait. Je chassais ses doutes, me convainquant que c'était le début d'une grande histoire. Nous décidâmes de prolonger son séjour, elle annula son retour à Lyon pour rester avec moi à Séville. De retour en Andalousie, notre routine s'installa comme un rêve éveillé. Matin paresseux dans mon atelier, où elle lisait pendant que je peignais, après-midi à flâner dans les jardins de El Alcázar, nos baisers volés sous les arches mauresques. Isabelle s'intégra à ma vie avec une facilité déconcertante, cuisinant des plats français ratatouille, coq au vin dans ma petite cuisine. « Je t'aime, Céline »,
murmura-t-elle un soir, alors que nous regardions le coucher de soleil sur la Giralda. Mais l'amour, comme les tempêtes espagnoles, porte en lui ses nuages. Un jour, en fouillant dans son sac pour y prendre un livre, je tombai sur une lettre froissée. Adressée à une certaine Marie, elle débordait de mots tendres. « Ma chérie, je reviens bientôt. Isabelle. » Mon cœur se serra. Était-ce une ancienne amante? Ou pire? Je rangeai la lettre, feignant l'ignorance, mais le doute s'insinua comme un poison. Les nuits devinrent agitées. Isabelle semblait distante, prétextant des maux de tête pour éviter mes caresses. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» demandai-je un soir, après un dîner silencieux. Elle hésita, puis éclata en sanglots. « Céline, il y a quelque chose que je dois te dire. » Mon monde vacilla. Isabelle s'assit sur le bord du lit, les mains tremblantes. « Je ne suis pas venue en Espagne par hasard, avoua-t-elle, la voix brisée. » Les larmes coulaient sur ses joues, et je sentis une lame glacée me traverser. Marie, c'est ma compagne. Nous sommes ensemble depuis 3 ans. Le choc me paralysa. Marie? Une compagne? Isabelle, lesbienne comme moi, mais engagée ailleurs? Je me levai d'un bond, le cœur en miettes. Pourquoi? Pourquoi m'as-tu approché? Criai-je, ma voix résonnant dans l'atelier vide. Elle baissa les yeux. Notre relation bat de l'aile. Marie est possessive, jalouse. J'avais besoin d'espace, de respirer. Et puis, je t'ai vu dans ce train, avec ton regard si pur, si artiste, j'ai craqué. Je marchais de long en large, les souvenirs de nos nuits passionnées se muant en trahison. Tu m'as utilisé, accusai-je, les larmes brouillant ma vue. Isabelle se leva, tenta de me toucher, mais je reculai. Non, Céline. Ce que je ressens pour toi est réel. Plus réel que tout ce que j'ai connu avec Marie. Ces mots me touchèrent, mais la douleur était trop vive. Les jours suivants furent un tourment. Isabelle resta à Séville, implorant mon pardon. Nous parlions des heures, disséquant nos sentiments. Elle me raconta son histoire avec Marie, une rencontre à l'université, un amour fou au début, puis les disputes, les silences. Elle m'étouffe, confia-t-elle. Moi, je lui parlais de mes propres cicatrices, une enfance en France marquée par l'absence d'un père, des amours adolescentes inachevées. Notre vulnérabilité nous rapprocha, mais la trahison planait comme un spectre. Pourtant, l'amour persistait. Un après-midi, lors d'une promenade le long du Guadalquivir, elle me prit la main. « Laisse-moi une chance de réparer », murmura-t-elle. Je cédai, emporté par le désir. Nos étreintes reprirent, plus intenses, comme si le danger les attisait. Isabelle promit de rompre avec Marie, mais les appels continuaient, secrets et furtifs. Le conflit s'intensifia quand Marie débarqua à Séville. Un soir, on frappa à la porte de l'atelier. Une femme d'environ 35 ans, aux cheveux blonds et au regard dur, se tenait là. « Isabelle » s'exclama-t-elle, ignorant ma présence. Isabelle blêmit. « Marie, qu'est-ce que tu fais ici ?» La scène dégénéra, accusations, cris, larmes. Marie nous traita de traînés, me jetant un regard haineux. « Elle est à moi » hurla-t-elle. Je me réfugiai dans un coin, le cœur battant. Isabelle défendit notre amour, mais Marie révéla des détails intimes qui me blessèrent profondément. « Tu lui as dit que j'étais possessive? Et toi, avec tes mensonges constants ?» Finalement, Marie partit en claquant la porte, non sans promettre de revenir. Cette nuit-là, Isabelle et moi nous enlaquâmes, tremblantes. « Je vais la quitter pour de bon » jura-t-elle. Mais le doute persistait. Était-ce de l'amour vrai, ou une échappatoire? Je commençai à questionner mes propres sentiments. Étais-je amoureuse d'Isabelle, ou de l'idée d'elle, cette inconnue du train? Pour apaiser les tensions, nous décidâmes d'un voyage à Grenade. L'Alhambra, avec ses palais nasrides et ses jardins luxuriants, semblait le cadre idéal pour guérir. Nous marchâmes main dans la main à travers les arcades, l'eau des fontaines murmurant comme un baume. Isabelle me récita des poèmes de Garcia Lorca, sa voix vibrante d'émotion. « L'amour est comme ces murs, fragile, mais éternel » dit-elle. À Grenade, notre passion renaquit.
Dans une petite chambre d'auberge surplombant la Sierra Nevada, nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle. Ses caresses effaçaient les doutes, ses murmures promettaient l'avenir. Avec toi, je me sens libre, confia-t-elle. Moi, je peignais son portrait au lever du soleil, capturant la douceur de ses traits. Mais le passé rattrapa. Un message sur son téléphone, Marie menaçait de tout révéler à sa famille conservatrice. Isabelle paniqua. Mes parents ne savent pas pour nous, pour mon orientation. Ils me renieraient. Je la serrai dans mes bras, mais une colère sourde montait. Pourquoi n'avait-elle pas été honnête dès le début? Le retour à Séville fut tendu. Isabelle disparut une journée entière, prétextant une visite à un ami. À son retour, elle était pâle, évasive. J'ai vu Marie. Elle accepte la rupture, mais elle veut que je rentre à Lyon pour régler les affaires. Mon cœur se brisa à nouveau. Et nous, demandai-je, la voix tremblante. Elle m'embrassa. Je reviens vite. Attends-moi. Les semaines suivantes furent un supplice. Isabelle partit pour la France, promettant des appels quotidiens. Au début, ils vinrent, mots d'amour, regrets, plans d'avenir. Puis, ils s'espacèrent. Un jour, plus rien. Je l'appelai, en vain. Mon atelier devint une prison, mes toiles inachevées reflétant mon désarroi. Enfin, un message, Céline, je ne peux pas. Marie a besoin de moi. Pardon. La trahison était complète. Je hurlai seule dans la nuit sévillane, le cœur en lambeaux. Comment avais-je pu être si naïve? Pourtant, au milieu de la douleur, une lueur naquit. Je repris mes pinceaux, canalisant ma peine en article. Une série de toiles sur l'amour perdu, exposée plus tard à Barcelone, attira l'attention. Mais le vide persistait. Un soir, un coup à la porte. Isabelle, les yeux rougis, valise à la main. Je n'ai pas pu. Je t'aime trop. Mon monde bascula une fois de plus. Je la laissai entrer, le cœur partagé entre joie et méfiance. Explique-toi, dis-je froidement, croisant les bras. Isabelle s'effondra sur le canapé, le visage marqué par la fatigue. Marie a tenté de se suicider quand j'ai annoncé la rupture. Elle est à l'hôpital. J'ai dû rester, mais je n'arrête pas de penser à toi. La révélation me glaça. Suicide? Était-ce vrai, ou une manipulation? Isabelle pleurait, ses épaules secouées. Je m'approchai, hésitante, et la pris dans mes bras. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, murmurai-je. Elle leva les yeux. J'avais peur de te perdre. Mais maintenant, je sais, c'est toi que je veux. Les jours suivants furent une reconstruction fragile. Isabelle resta à Séville, annulant son retour. Nous consultâmes un thérapeute en ligne, parlant de confiance, de trahison. Elle coupa les ponts avec Marie, bloquant ses numéros. Notre amour, marqué par les cicatrices, devint plus profond, plus humain. Nous explorâmes l'Espagne ensemble, comme pour effacer les ombres. À Cordoue, dans la Mesquita, nous nous jurâmes fidélité sous les arches infinies. À Ronda, surplombant le gouffre, nous affrontâmes nos peurs. L'amour vrai résiste aux tempêtes, dit-elle, et je crus en nous. Pourtant, les doutes ressurgissaient. Un appel anonyme un soir, une voix féminine, peut-être Marie, murmurant des menaces. Isabelle blêmit, mais nia tout. Je fouillai son téléphone en secret, rien. Étais-je paranoïaque? Le climax vint lors d'un festival flamenco à Séville. La musique pulsait, les danseuses tourbillonnaient en robes rouges. Isabelle et moi, enlacés dans la foule, sentions la passion monter. Soudain, Marie apparut, ivre et furieuse. Traîtresse, hurla-t-elle, se jetant sur Isabelle. La scène fut chaotique, cris, bousculades. Je m'interposai, protégeant Isabelle. Marie me gifla, mais des spectateurs intervinrent. La police arriva, emmenant Marie. Isabelle, tremblante, s'accrocha à moi. C'est fini, pour de bon. Cette nuit-là, dans l'atelier, nous fîmes face à la réalité. Je dois rentrer à Lyon pour clore ce chapitre, dit-elle. Viens avec moi. J'hésitais. Quitter Séville, mon havre?
Mais l'amour l'emporta. D'accord, murmurai-je. À Lyon, le choc culturel fut rude. La ville grise contrastait avec les couleurs andalouses. Isabelle m'installa dans son appartement près des quais du Rhône. Nous affrontâmes sa famille, parents conservateurs, choqués par notre relation. C'est contre nature, tonna son père. Isabelle tint bon, me serrant la main. C'est l'amour, papa. Accepte-le ou perds-moi. Marie, sortie de l'hôpital, tenta une dernière fois, lettre, appel. Mais Isabelle, forte de notre lien, porta plainte pour harcèlement. La justice trancha en notre faveur. Notre vie s'équilibra. J'ouvris un atelier à Lyon, peignant des fusions franco-espagnoles. Isabelle écrivit son roman, inspiré de notre histoire. Nos nuits étaient tendres, nos jours complices. Pourtant, un secret pesait, Isabelle m'avoua avoir eu une brève rechute avec Marie avant de revenir. C'était une erreur, par faiblesse. La douleur revint, mais je choisis le pardon. L'amour n'est pas parfait, dis-je. Il est humain. Les mois passèrent. Nous voyageâmes en France, Provence parfumée, côte bretonne sauvage. Notre lien se renforça, teinté de résilience. Un soir, sur les berges de la Saône, Isabelle s'agenouilla. Épouse-moi, Céline. Une bague scintillait. Les larmes aux yeux, j'acceptai. Notre mariage, intime, fut une célébration de l'amour conquis. Mais le destin frappa. Isabelle tomba malade, un cancer détecté tard. Les traitements épuisants, les nuits à l'hôpital. Je restai à ses côtés, peignant pour elle, lui lisant des poèmes. Ne me quitte pas, murmurait-elle, affaiblie. Je promis, le cœur brisé. Notre amour, dans l'adversité, devint pur, transcendant. Les mois de lutte furent un mélange de désespoir et d'espoir. Isabelle, avec sa force intérieure, affronta la chimiothérapie comme une guerrière. Je quittai tout pour être auprès d'elle, atelier fermé, exposition annulée. Nos journées à l'hôpital étaient rythmées par des rires forcés, des souvenirs partagés. Souviens-toi du train, disait-elle, souriante malgré la pâleur. Ses amis et familles, initialement distants, se rallièrent. Son père, repentant, vint nous voir. Je suis fière de toi, ma fille. Et de toi, Céline. Ces mots guérirent des plaies anciennes. Au fil des traitements, Isabelle s'affaiblit, mais notre amour grandit. Nous parlions de l'avenir, un voyage en Italie une fois guéri, une maison à la campagne. Avec toi, je vaincrai, jurait-elle. Un miracle survint, rémission. Les médecins, surpris, confirmèrent. Isabelle, amaigrie mais radieuse, rentra à la maison. Nous célébrâmes avec un dîner romantique, vin français et chandelles. Notre vie reprit, plus précieuse. Nous retournâmes en Espagne pour un pèlerinage, Séville, où tout avait commencé. Dans mon ancien atelier, maintenant loué, nous renouâmes avec nos racines. Merci pour tout, murmura-t-elle. De retour à Lyon, Isabelle publia son roman, Une histoire d'amour lesbien, inspiré de nous. Succès modeste, mais critiques élogieuses. Tu es ma muse éternelle, dit-elle. Moi, je repris la peinture, créant une série sur la résilience féminine. Exposée à Paris, elle attira l'attention. Notre histoire devint un symbole, 2 femmes surmontant trahison, maladie, préjugés. Les années passèrent. Nous adoptâmes un chat, voyageâmes, Paris romantique, où nous nous promenions main dans la main, Barcelone vibrante, rappel de nos débuts. Notre amour, forgé dans le feu, était inaltérable. Pourtant, la vie réserve des twists. Un jour, Marie réapparut, apaisée. Je suis heureuse pour vous, dit-elle lors d'une rencontre fortuite. Pardon accordé, cicatrice refermée. À 40 ans, nous nous mariâmes officiellement, en France où le mariage pour tous était loi. Cérémonie simple, entourée d'amis. Je t'aime pour l'éternité, jurai-je. Notre fin n'était pas bitragique, mais humaine, un amour conquis, avec ses hauts et bas. Isabelle et moi, unis, prouvions que le cœur triomphe. Dans les rues de Lyon, sous la pluie fine, nous marchions, rêvant encore. L'inconnu du train était devenu ma vie.